Dyma arbrawf gan rai o aelodau Bethel Parc y Rhos i greu fideo byr yn ystod y cyfnod pam na allwn ni gwrdd yn y capel. Bwriad Eira Price, Llywydd y Gymdeithas Ddiwylliadol eleni, oedd mynd ar daith i ddarganfod gwreiddiau'r emyn Calon Lân, sef un o ffefrynnau mawr Cymru. Rhif yr emyn 780 yn Caneuon Ffydd. Nid wy'n gofyn bywyd moethus, aur y byd na'i berlau mân. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lân. Pe dymunwn olud bydol, chwim a denydd iddo sydd. Golud calon lân, rinweddol, yn dwyn bythol elw fydd. Hwyr a bore fy nymuniad, gwyd i'r nef ar adain cân. Ar i Dduw, er mwyn fy ngheidwad, rhoddi imi galon lân. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Dyma ychydig o hanes Calon Lân gan Alun Charles o bapur Priordy. a gyhoeddwyd yn y pedair tudalen y Tyst. Cyfansoddwyd geiriau Calon Lân ar ddechrau'r degawd olaf y pedwerydd ganrif ar bymtheg, a daethant i amlygrwydd yn ystod diwygiad 1914 dim 5. Ble bynnag mae nifer o Gymry'n cwrdd, boed mewn capel, gyngerdd, eisteddfod, tafarn neu gae rygbi, Gallwch fentro y bydd canu ar galon lân. Mae'n ail anthem genedlaethol i lawer. Awdur y geiriau yw Daniel James neu Gwirosydd, ac mae Cymdeithas Calon Lân yn ceisio trefnu nifer o ddigwyddiadau i ddathlu canmlwyddiant ei farwolaeth oedd ar yr 11 o Fawrth eleni. Cafodd Daniel James ei eni yn Nhre-both ger Abertawe, ac roedd y teulu yn addoli'n ffyddlon yng nghapel annibynnol Mynydd Bach yn Heol Llangyfelach. Mae'n debyg mai tra oedd yn byw yn Mlaengarw y cyfansoddodd Wyrosydd eiriau Calon Lân. Hawdd deall i'r geiriau apelio at werin bobl dlawd y cyfnod. Wedi'r cyfan, roedd meddiannu cyfoeth y byd y tu hwnt i'w breuddwydion mwyaf. Ond gallent freuddwydio ac erfyn am galon lân. Daeth tôn John Hughes, a gyhoeddwyd yn 1899, yn boblogaidd yng nghymanfaoedd canu'r cyfnod. Ond fe genir calon lân ar nifer o donau eraill erbyn hyn.